Azul fell-awen. Depuis le temps ad xedmeɣ taɣect n Rabeḥ Asma, armi d ass-agi i s-yewweḍ lmud akken neqqar nekkni s teqbaylit. Du coup, ad wen-d-xedmeɣ quelques chansons n Rabeḥ Asma. Tagi-nni, waqila deg s-yeqqar d kemm, siwa kemm ay ḥemmleɣ. Donc, guitare-nwen, ad tt-takkordim un demi-ton plus bas. Donc, l'accordage standard des fois. Voilà, donc, je fais plusieurs fois, sfehmeɣ-d la façon-agi. Donc, cukkeɣ akka-t-id s quart de note. Donc, sya-tt-id s quart de note, teffeɣ-d cwiya. Bon, kunwi essayez-tt, ahat tezmer ad teffeɣ mebla quart de note. Mais s quart de note i d-teffeɣ bien. Elle est vraiment facile, yexdem sin ama tlata lexyuḍ bac ad tt-id-yexdem. Allez, c'est parti, a Ccix Rabeḥ. Voilà, si as-d-nɛawed lecɣal-agi-nni, donc tekkat s tlata lexyuḍ, d'ailleurs, troisième fil-agi, ara rnunt-agi ar dagi d-yessexdam. Tɛawed s ttawil, s ttawil. Ad teqleb. Comme elle est un peu rapide, c'est difficile bac ad tt-txedmeḍ s ttawil, s ttawil, mebla ma teffeɣ-d n'importe quoi. Vas-y, encore, ad t-tebɛeɣ une fois, ad twalim Marica. Marica Higin. Voilà. À la prochaine.